Muab ntsuab hnab os. Nas koj, loj tsawv lawm. Tej nyuam qhauv khawj khawj no. Rab nyob qhov lawm. Muab yam hnab nruab nroj nruab mas li ka. Yog tuaj noj tso kom hnab tag lawm. Yog tsis ob tug peb tug tiag. Ob tug peb tug. Los ob tug lawm. Tau ob tug kav luj tag lauj. Dej khwv nqa li mas. Tau hab ntau nyiaj lawm ob tug ko. Ob tug no mas tau yog tau tsib puas nyiaj. Thab rau pam yob tau. Noj mas npuaj rag xwb lauj. Noj npuaj rag tas hlais ko. Yuav ntshav. Muab los hnab thaij los hnab nroj. Tshuav tus hab kag. Tas li lauj. Yam no peb yuav tua noj lauj. Yam no peb yuav tua noj lauj. Tas li lauj. Puas vaib plag. Ua lub zoo los. Cov npua li xwb. Tau lawm, luj tag tas ob tug soob. Kav. Luj tag tag ob tug. Me ntsis lub tod no los yog ntsis tom sab tom tom no peb rov yog ntsis hnub poj mus nqus dej mus, poj mus poj tau ntxim pem kaav lawm.